Kennslustund 1. Tungumálaframlög. Gríska hefur verið nokkuð stór í framlagi sínu til enskrar tungu, en önnur tungumál hafa einnig lagt mörg orð af mörgum. Það svo satt. Það heillandi hvernig tungumál þróast og taka lán hvert af öðru með tímanum. Já, mörg algeng ensk orð eiga rætur í latínu, frönsku og jafnvel arabísku. Nákvæmlega. Það sýnir innbyrðis tengsl menningarheima í gegnum söguna. Ég held að læra þennan uppruna geti skilning okkar á tungumálinu í heild. Alveg. Það eins og að afhjúpa faldar sögur á bak við orðin sem við notum á hverjum degi. Við skulum kanna nokkur dæmi lánuð orð og heillandi sögu þeirra. Ég myndi elska það. Það verður áhugavert að sjá hvernig tungumál endurspeglar menningarskipti. Ég spenntur að kafa ofan í þessa tungumálaferð. Lexía 2. Umskipti í knattspyrnuferlinum. Eftir glæsilegan fótboltaferil sinn hleypti hann sér í leiklist og sjónvarpsfréttaskýringu, sem var nokkuð umskipti. Já, það heillandi að sjá íþróttamenn taka frægð sína í nýjar áttir, sérstaklega í skemmtun. Þegar hann var ákærður í júní 1994 færist það hins vegar skynjun almennings verulega. Alveg. Slík atvik geta breytt verulega því hvernig aðdáendur líta á skurðgoð sín. Það varpar í raun ljósi á margbreytileika orðstír og hvernig eitt augnablik getur breytt ferli. Já, og það áminning að opinberar tölur eru enn mannlegar og geta staðið frammi fyrir alvarlegum áskorunum. Við skulum kanna meira ferðalag hans og hvernig honum tókst að sigla þær ups og hæðir. Þetta hljómar eins og dýrmæt umræða. Að skilja þessar frásagnir getur kennt okkur margt. Ég hlakka til að kafa dýpra í þetta efni. Lærdómur 3. Traust á tækni. Ertu með einhver vörumerki í huga sem þú treystir fyrir rafeindatækni? Já, ég hef tilhneigingu til að standa við fyrirtæki sem hafa traustan orðspor fyrir gæði og þjónustu við viðskiptavini. Það hljómar skynsamlegt. Það mikilvægt að velja vörumerki sem þekkt eru fyrir áreiðanleika, sérstaklega fyrir tæknivöru. Alveg. Ég athuga alltaf umsagnir og einkunnir áður en ég kaupi til að tryggja að ég sé að fá það besta. Ég sammála, það svo gagnlegt að heyra frá öðrum viðskiptavinum reynslu sína af tilteknum vöru. Auk þess bjóða sum vörumerki ábyrgðir sem geta veitt hugarró ef eitthvað fer úrskeiðis. Já, góð ábyrgð getur skipt öllu máli, sérstaklega með dýrum rafeindatækjum. Við skulum taka saman lista yfir traust vörumerki og vörur áður en við förum að versla. Það frábær hugmynd að vera upplýst mun hjálpa okkur að taka snjallar ákvarðanir. Lærdómur 4. Framfarir á vopnum. Á þessum vopnum við fegin að sjá nokkrar raunverulegar framfarir hafa orðið á undanförnum árum. Já, framfarir í tækni hafa leitt til betri öryggisráðstafana og árangursríkari hönnunar. Alveg, það lykilatriði að við leggjum áherslu á nýsköpun, en íhugum jafnframt siðferðilegar afleiðingar. Ég sammála. Ábyrg þróun vopna nauðsynleg til að tryggja frið og öryggi. Já, og það mikilvægt að eiga umræður áhrif þessara tækni á samfélagi. Örugglega. Við skulum kanna hvernig hægt að koma þessum framförum í jafnvægi við þörfina fyrir öryggi og siðferðileg sjónarmið.
Ég spenntur að fara í þetta flókna efni. Ég líka. Að skilja þessi mál mun hjálpa okkur að taka þátt í þýðingarmiklum samtölum. Umræður okkar geta stuðlað að vitund og upplýstri ákvarðanatöku. Lærdómur 5. Aðlögun að þörfum. Hvernig mætum við þeim þörfum á meðan við aðlögum vörur okkar og þjónustu til að passa markaðinn? Þetta er mikilvæg spurning. Skilningur á þörfum viðskiptavina er nauðsynlegur fyrir árangursríkar viðskiptaaðferðir. Alveg við verðum að hlusta á viðbrögð og vera sveigjanleg í nálgun okkar að nýsköpun. Já, aðlögun að breyttum kröfum getur sundur okkur frá samkeppnisaðilum. Nákvæmlega þetta snýst að vera fyrir þróun áður en þau koma að fullu fram. Ég er sammála. Að halda fingrinum á púlsi markaðarins tryggir að við höldum viðeigandi. Við skulum hugleiða leiðir sem við getum aukið tilboð okkar til að þjóna viðskiptavinum okkar betur. Þetta hljómar eins og frábær hugmynd. Samstarf þetta mun leiða til skapandi lausna. Ég hlakka til að sjá hvað við getum komið upp með saman. Lærdómur 6. Að skipuleggja ferð. Ertu að skipuleggja ferð fljótlega? Ég forvitin ferðaáætlanir þínar. Já, ég að fara í bakpoka í Evrópu og ég mjög spenntur fyrir því. Það hljómar ótrúlega. Evrópa hefur svo margt að bjóða hvað varðar menningu og ævintýri. Alveg. Ég get ekki beðið eftir að skoða nýjar borgir og hitta áhugavert fólk á leiðinni. Hvenær ætlarðu að fara? Það alltaf gott að hafa tímalínu fyrir pökkun og undirbúning. Ég ætla að fara í næsta mánuði, svo ég hef nokkur tíma til að koma öllu skipulagt. Það klárt. Það mun gefa þér nægan tíma til að rannsaka áfangastaði og skipuleggja ferðaáætlun þína. Já, og ég vil ganga úr skugga að ég pakki léttum, en hef líka allt sem ég þarf fyrir ferðalagið. Við skulum fara yfir pökkunarlistan þinn saman til að tryggja að þú gleymir ekki neinu mikilvægu. Lærdómur 7. Bókun flugs. Halló, gæludýr leyfð í þessu flugi? Ég vil sjá til þess að ég geti komið með litla hundinn minn með. Já, lítil gæludýr leyfð í skála, sem frábærar fréttir fyrir ferðamenn eins og okkur. Það frábært. Mér myndi líða miklu betur að vita að Loren vinur minn getur verið með mér á fluginu. Alveg. Það miklu traustvekjandi að hafa þá nálægt heldur en að skilja þau eftir heima eða í ræktunarstöð. Ég sammála að ég mun þurfa að athuga sérstakar kröfur til aðkoma hundinum mínum, eins og stærð flutningsaðila. Já, það mikilvægt. Hvert flugfélag hefur sínar eigin reglur og því gott að vera viðbúið. Ég skal líka passa upp á að pakka nokkrum af uppáhaldsleikföngunum hans til að halda honum rólega Þetta klár náferðin í hugmynd. stendur. Kunnugleg atriði geta virkilega hjálpað til við að létta kvíða sinn í nýjum aðstæðum. Ég hlakka til að deila þessari ferðaupplifunar með gæludýrinu mínu. Lærdómur 8. Skáldskapur og ráðgáta. Ég elska skáldskap og leyndardóm skáldsögur. Þær taka mig virkilega inn í annan heim. Það yndislegt. Það eitthvað töfrandi við að sleppa inn í góða bók sem uppfull af spennu og ráðaleysi. Alveg mér finnst að það að sökkva mér í annan söguþráð hjálpar mér að slaka á og vinda ofana. Já, og flækjurnar og beygjurnar í leyndardómi geta haldið þér á brún sætis þíns.
Nákvæmlega ég hef gaman af því að reyna að giska á niðurstöðuna áður en ég kemst að lokum bókarinnar. Það er alltaf gaman að sjá hvort eðliskvöð þín væri rétt eða hvort höfundurinn kemur þér á óvart. Ég er sammála að við skulum deila nokkrum af uppáhaldstitlum okkar með hvert öðru. Ég er alltaf að leita að nýjum ráðleggingum. Það hljómar frábærlega. Ég vil gjarnan heyra frá bókunum sem hafa töfrað þig undanfarið. Ég get ekki beðið eftir að skiptast á listunum okkar og uppgötva nýja höfunda saman. Lexía 9, hrekkjavökuskemmtun. Sá fullorðni sem opnar dyrnar þykist vera hættur og setur síðan nammibita í opinn poka hvers barns. Þetta hljómar eins og svo skemmtileg hrekkjavökuhefð. Það bætir óvart fyrir börnin. Já, ég held að það sé frábær leið til að taka þátt með samfélaginu og gera upplifunina eftirminnilega. Alveg. Spennan í andlitum barna þegar þau fá nammi er ómetanleg. Ég er sammála, þar eru þessar litlu stundir sem skapa varanlegar minningar fyrir þá. Auk þess sýnir það hversu mikið gaman fullorðnir geta haft á Halloween líka. Nákvæmlega, allir fá að taka þátt í hátíðinni og deila hlægi. Við skulum ganga úr skugga að fá nokkra skapandi búninga fyrir næstu Halloween til að halda andanum lifandi. Ég er spenntur fyrir því. Þetta verður frábær leið til að fagna saman. Lexía 10, fjármálaáskoranir. Ég hef ekki efni á nýjum bíl eða tölvu fyrir hann núna. Það hefur verið erfitt að stjórna útgjöldum. Ég skil alveg. Fjárhagslegar þvinganir geta virkilega takmarkað valkosti okkar. Ég var að fylgjast með honum helgina og hann virtist glíma við gamla búnaðinn sem hann er með. Það er pirrandi. Það er erfitt að sjá einhvern sem þér þykir vænt að takast á við gamaldags tækni. Já, og ég gæti hjálpað honum meira, en ég verð að forgangsraða eigin útgjöldum núna. Ég fæ það. Kannski eru einhverjir hagkvæmir valkostir sem þú gætir skoða saman. Það er góð hugmynd að skora nota að valkosti gæti vitlaus. Alveg. Stundum eru notaðir hlutir jafn góðir og geta sparað mikla peninga. Við skulum huga nokkrum valkostum sem gætu virkað fyrir hann án þess að brjóta bankann. Lexía 11, fartölvu að láni. Gætirðu lánað mér fartölvuna þína í nokkrar klukkustundir? Ég hef brýnt verk að klára. Auðvitað. En hvað ætlarðu að gera við það? Ég þarf að ljúka kynningu fyrir komandi fund og tölvan mín er að starfa ít. Ég skil. Gakktu bara úr skugga að vista allt almennilega og skila því leið og þú ert búinn. Alveg, ég mun sjá vel það og tryggja að það komi fljótt aftur til þín. Takk. Ég þakka að þú sért ábyrgur með hlutunum mínum. Ekkert vandamál, ég mun sjá til þess, halda því í fullkomnu ástandi meðan ég nota það. Frábært. Láttu mig bara vita ef þú þarft einhverja hjálp við kynninguna þína. Ég mun, inntak þitt er alltaf dýrmætt. Lexía 12, þorpalíf. Hraði þorpslífsins er svo frábrugðinn borginni. Það er ótrúlega friðsælt og laga. Ég er sammála. Það er ákveðin sjarmi við einfaldleika lífsins í þorpinu. Já, fólki finnst líka gaman að eyða frínu nálægt vötnunum sem eru nálægt.
Það hljómar yndislega. Að vera við vatnið getur verið svo afslappandi og endurnærandi. Nákvæmlega, það fullkomin staður til að veiða, sund eða bara njóta landslagsins. Ég held að þessar rólegu stundir sem eitt við vatnið geti skapað fallegar minningar. Fyrir víst, við skuleggja helgarferð til Þorps við vatn einhvern tímann fljótlega. Ég myndi elska það. Það væri dásamlegur flótti frá ís og þys borgarlífsins. Ég get nú þegar ímyndað okkur að njóta kyrrðarinnar og ferskrar lofts. Lexía 13, ferðasvekkjur. Það virkilega pirrandi. Tilkynntirðu það til flugfélagsins seinka flug þitt? Já, ég gerði það, en þeir virtust ofviða með kvartanir og gátu ekki veitt mikla hjálp. Það vonbrigði, það erfitt þegar þú þarft aðstoð og starfsfólkið strekkt. Alveg. Ég var að vonast eftir skjótri úrlausn en það breyttist í langa bið. Ég get ímyndað mér flugfélög ættu að hafa betri kerfi til að meðhöndla tafir. Já, það myndi gera upplifunina svo miklu sléttari fyrir alla sem taka þátt. Við skulum vona að þeir bjóði upp á bætur fyrir langa tafir, en stundum það ekki þess virði að þræta. Nákvæmlega. Það getur verið meiri vandræði, en það þess virði að elta eftir því sem þeir bjóða upp á. Ég held að það sé mikilvægt að vera rólegur og þolinmóður, jafnvel í þessum pirrandi aðstæðum. Lexía 14, ljósmyndasaga. Að lokum gerðu framfarir í ljósmyndun af þessu tæki, prentir úrelda, árið 1906 lokuðu fyrirtækinu Courier og Ívið. Það áhugavert. Það heillandi að sjá hvernig tæknin getur breytt heilum atvinnugreinum. Alveg þróun ljósmyndunar breytir því, hvernig við fóngum og deilum myndum. Já, og það endurspeglar víðtækari vaktirnar í samfélaginu og menningu á þeim tíma. Nákvæmlega, við skulum kanna meira hvernig þessar framfarir höfðu áhrif á list og samskipti. Ég myndi elska það. Að skilja söguna á bak við þessar breytingar getur veitt dýrmæta innsýn. Það ótrúlegt að hugsa hversu langt við höfum komist síðan þá. Já, og það spennandi að sjá hvað framtíðin ber í för með sér fyrir ljósmyndun og myndlist. Við skulum kafa dýpra í þetta efni og afhjúpa meira þýðingu þess. Lexía 15, hestaferðaævintýri. Hvaða starfsemi hefur þú áhuga á? Ég vil gjarnan fara í hestaferðir og skoða náttúruna á hestbaki. Það hljómar frábærlega. Að hjóla í gegnum sveitina getur verið svo spennandi upplifun. Alveg, það frábær leið til að tengjast náttúrunni og njóta frábærar útiveru. Já, og það gerir þér kleift að sjá landslagið frá öðru sjónarhorni. Ég get ímyndað mér hversu friðsælt það væri að hjóla eftir gönguleiðum kringum trjám og dýralífi. Nákvæmlega. Það væri dásamlegur flótti frá daglegu grunni. Við skulum leita að starbundnum hesthúsum sem bjóða í góð leiðsöndríður. Það verður ævintýri til amína. Ég allur fyrir það. Ég get ekki beðið eftir að hnakka upp og skella saman gönguleiðunum. Þetta verður svo skemmtileg upplifun. Lexía 16, ferðaætlanir. Hei, ég hef verið að hugsa að fara í ferð á þessu ári. Það væri ótrúleg upplifun. Það hljómar spennandi.
Að ferðast getur verið svo fullnægjandi leið til að kanna nýja menningu og hitta nýtt fólk. Alveg mig hefur alltaf langað að sökkva mér niður í mismunandi umhverfi og sjá hvernig aðrir lífa. Já, og það getur virkilega víkkað sjónarhorn þitt á lífið. Hvaða áfangastaðir eru þér í huga? Ég að íhuga staði í Evrópu, sérstaklega þar sem það svo mikið að skora. Það frábær kostur. Hvert land hefur sinn einstaka sjarma og aðdráttarafl. Nákvæmlega að það væri ótrúlegt að heimsækja helgimyndakennileiti og prófa staðbundna matargerð. Já, og að hafa vel skipulagða ferðaáætlun getur hjálpað þér að nýta tíma þinn sem mest þar. Byrjum að kortleggja nokkrar hugmyndir saman. Það verður gaman að skipuleggja þetta ævintýri. Lexía 17, Arfleif Sakesberg. Vissir þú að Sakesberg dó árið 1616, en skrif hans enn vinsæl í dag? Já, það heillandi hvernig verk hans hafa staðið tímans tönn og heldur áfram að þrunga fólki. Alveg, leikrit hans og sonnetur fanga alþýða, þeim enn vigandi í lífi okkar. Ég sammála. Dýpt persóna hans og margbreytileiki söguþráða hans eru tímalaus. Nákvæmlega, það ótrúlegt hvernig hann gat kanna mannlegar tilfinningar svona djúpt. Og áhrif hans á enska tungu eru stórkostleg. Margar setningar sem við notum í dag eru upprunnin úr verkum hans. Já, það ótrúlega að hugsa hvernig ein manneskja getur mótað tungumál og menningu svona veruleika. Við skulum kafa dýpra í nokkur af minna þekktum verkum hans og sjá hvaða gems við getum fundið. Þetta hljómar eins og frábær hugmynd. Ég spenntur að uppgötva meira bókmenntaframlag hans. Lexía 18, Framfarir í heilsu. Framfarir í að viðhalda heilbrigðum lífstíl hvetjandi. Hefur þú gert einhverjar breytingar á mataræði þínu nýlega? Já, ég byrjuð að fella fleiri ávexti og grænmeti í máltíðina mína og mér líður frábært. Það frábært að borða jafnvægi mataræði getur virkilega aukið orkustig þitt og almenna vellíðan. Alveg, ég hef tekið eftir því að ég með meira þol yfir daginn, sem fín breyting. Ég held að það frábært að þú sért að einblína á næringu. Það svo ómissandi hluti af heilbrigðum lífstíl. Já, og ég líka að gera tilraun til að halda vökva, sem ég held að sé jafn mikilvægt. Örugglega, vatn gegnir mikilvægu hlutverki við að viðhalda orku okkar og hjálpa líkama okkar að virka rétt. Við skulum halda áfram að styðja hvert annað í heilsuferðum okkar. Það gerir það auðveldara að vera á réttri braut. Ég alveg fyrir það, saman getum við hvatt hvert annað til að taka heilbrigðari vat. Lexía 19, menningarskilningur. Það mikilvægt að stuðla að hreinskilni stjórnvalda varðandi borgaraleg réttindi og mannréttindi. Við trúum á eina grundvallar hugmynd. Að stuðla að jafnrétti og virðingu fyrir öllum einstaklingum nauðsynlegt fyrir blómlegt samfélag. Já, og það lykilatriði að allir finni að réttindi þeirra sé vernduð og metin. Ég sammála. Skilningur á ólíkum menningarlegum sjónarhornum getur leitt til meiri samkennd og samvinnu. Nákvæmlega við eigum að hvetja til skoðanaskipta milli fjölbreyttra hópa til að efla samfélag okkar. Já, og það mikilvægt að hlusta á raddirnar sem hafa verið sögulega jaðarsettar.
Við skulum kanna leiðir sem við getum talsað fyrir þessum réttindum í okkar nærsamfélagi. Þetta hljómar eins og frábær áætlun. Saman getum við haft jákvæð áhrif. Ég spenntur að sjá hvernig við getum stuðlað að þýðingarmiklum breytingum. Lexía 20. Skapandi uppsigling. Já, ég elska að umbreyta gömlum hlutum í eitthvað nýtt og gagnlegt. Það svo gefandi ferli. Það ótrúlegt. Uppsigling hjálpar ekki aðeins umhverfinu heldur neistar einnig sköpunargáfu. Alveg það heillandi að sjá hvernig smá ímyndunarafl getur blandað nýju lífi í flekt atriði. Já, og það frábær leið til að sérsníða rýmið þitt með einstökum, handsmíðum stykki. Nákvæmlega ég held að það bæti karakter og sýni skuldbindingu til sjálfbærni. Ég sammála. Auk þess getur það verið skemmtileg starfsemi til að gera með vinum eða fjölskyldu. Við skulum hugarfluga nokkur verkefni sem við gætum unnið að saman. Ég vil gjarnan vinna í samstarfi. Þetta hljómar eins og frábær hugmynd. Ég get ekki beðið eftir að sjá hvað við komum með. Þetta verður skemmtilegt ferðalag sköpunar og nýsköpunar. Lexía 21. Stjörnufræðilegar uppgöt. Heliocentrik hugmyndin var byltingarkennd og annar stjörnufræðingur vann nokkur mikilvæg verk sem studdi hana. Já, það heillandi hvernig Kópernikus og síðar stjörnufræðingar breyttu skilningi okkar á alheiminum. Alveg niðurstöður þeirra mótmældu löngum við horfum og opnuðu dyrnar að nútíma stjörnufræði. Ég sammála. Það ótrúlegt að hugsa hversu langt við höfum komist í að skilja okkar stað í alheiminum. Já, og það áhugavert að læra athuganirnar sem leiddu til þessara byltingarkenninga. Nákvæmlega. Ferðin uppgötvun í vísindum uppfull af áskorunum og sigri. Við skulum kanna meira þessar sögulegu tölur og framlag þeirra til skilnings okkar á alheiminum. Þetta hljómar eins og frábær áætlun. Ég spenntur að kafa í heim stjörnufræðinnar. Ég get ekki beðið eftir að afhjúpa meira þessar heillandi uppgötvanir. Lexía 22. Göngulegar borgir. Það auðvelt að sigla fótgangi í mörgum evrópskum borgum. Skipulagið oft hannað fyrir gangandi vegfarendur. Örugglega. Að ganga gerir þér kleift að sannarlega upplifa menningu og andrúmsloft þeirra staða sem þú heimsækir. Já, og þú getur uppgötvað falin gimsteinar sem þú gætir saknað við akstur. Alveg. Það eitthvað sérstakt við að rölta cobblestone götur og njóta staðarins. Nákvæmlega auk þess það frábær leið til að vera virkur meðan þú skoðar. Ég sammála. Að ganga gefur þér einnig tækifæri til að staldra við og taka myndir hvenær sem eitthvað grípur auga. Við skulum passa upp á að skipuleggja næstu ferð okkar til að innihalda nóg af gönguferðum og upplifun. Það hljómar fullkomlega. Ég get ekki beðið eftir að sökkva mér niður í menninguna á staðnum. Þetta verður ótrúlegt ævintýri. Lexía 23. Samstarfsumræða. Við skulum tala samningsskilmálana. Ég held að það lífsnauðsynlegt að tryggja að við séum báðir á sömu síðu. Hvaða sérstök atriði snerta þig mest varðandi samstarfið? Mig langar að skýra hagnaðarhlutdeild líkanið og þá ábyrgð sem við bæði munum hafa. Þetta góð byrjun. Skýrar væntingar munu hjálpa til við að koma í veg fyrir misskilning síðar.
Nákvæmlega þar mikilvægt að við gerum grein fyrir hlutverkum okkar til að tryggja ábyrgð. Ég sammála. Við skulum líka íhuga hvernig við munum takast á við hugsanlegar deilur í framtíðinni. Já, að hafa áætlun til staðar lausn átaka lykilatriði fyrir heilbrigt samstarf. Við skulum gefa okkur tíma til að fara í gegnum hvert þátt rækilega til að tryggja að við náum allt. Ég ánægður með að við erum að ræða þetta. Opin samskipti lykillinn að því að byggja sterkan grunn. Lexía 24, ráðleggingar valmynd. Ertu með einhverjar tillögur á matseðlinum? Ég spenntur að prófa eitthvað nýtt. Sushi-rúllurnar hér eru ótrúlegar. Ég mæli eindregið með kryddaðri túnfiskrullunni. Það hljómar ljúfengt. Ég elska sushi og að prófa staðbundna rétti alltaf skemmtu. Alveg. Ferskleiki innihaldsefnanna skiptir svo miklu máli á bragði. Ég sammála við skulum panta fjölbreytni svo við getum deilt og sýnt mismunandi rétti. Já, þannig getum við notið fullrar upplifunar af því sem veitingastaðurinn hefur upp á að bjóða. Ég get ekki beðið eftir að sjá hvernig hver rúlla kynnt. Sushi alltaf svo listilegra. Já, það næstum eins og listaverk á disk. Við skulum ganga úr skugga að taka myndir líka. Örugglega þetta verður eftirminnileg máltíð. Lexía 25, skipulagt rými. Það hljómar eins og það, en að minnsta kosti munum við hafa hreint og skipulagt rými þegar við erum búin. Alveg. Það alltaf ánægjulegt að sjá allt á sínum réttum stað. Já, og að viðhalda skipulagi getur raunverulega hjálpar okkur að finna hlutina auðveldara í framtíðinni. Ég sammála. Það skapar einnig skemmtilegra umhverfi til að vinna og slaka á. Nákvæmlega snyrtilegt rými getur bætt framleiðni okkar og skapt tilmuna. Við skulum gera það að venja að dekklutir reglulega til að halda hlutunum viðráðanlegum. Þetta hljómar eins og traustaáætlun samkvæmi lykillinn að því að viðhalda reglu. Já, og það mun gera ferlið svo miklu auðveldara til lengri tíma litið. Ég hlakka til að njóta hressandi rýmisins okkar. Lexía 26, helgaferð. Ég get varla innihaldið spennu mína komandi helgarferð okkar. Það líður eins og hef fullkomna flota frá daglegum vinnum okkar. Alveg. Ég hef hlakkað til þessa í margar vikur og ímynda mér öll ævintýrin sem við munum eiga saman. Hefur þú hugsað hvaða starfsemi við ættum að forgangsraða á meðan við erum þarna? Mig langar að nýta tímann okkar sem mest. Ég var að hugsa að við ættum að skoða gönguleiðir á staðnum og kannski jafnvel prófa einhverjar vatnaíþróttir ef veður leyfir. Það hljómar frábærlega. Ég get nú þegar ímyndað okkur að ganga í gegnum fallegt landslag og njóta ferska loftsins. Auk þess ættum við örugglega að leggja smá tíma til að slaka á og njóta landslagsins. Það mikilvægt að vinda ofan af eins og heilbrigður. Nákvæmlega, að finna það jafnvægi milli ævintýra og slökunar lykillinn að eftirminnilegri ferð. Og við skulum ekki gleyma að taka nóg af myndum til að fanga öll þessi ótrúlegu augnablik sem við munum deila. Auðvitað, ég vil skrásetja upplifanir svo við getum litið tilbaka og rifja upp þessa ferð. Lexía 27, samtengdur heimur. Það lítil vafi á því að heimurinn hefur á ein annan hátt orðið samtengdari með fjölda samskiptum og tækni.
Ég er alveg sammála. Það er heillandi hversu auðveldlega við getum deilt hugmyndum og menningu allan heim núna. Alveg það hvernig upplýsingar ferðast í stað getur raunverulega breytt sjónarhornum og hlúar að skilningi milli ólíkra manna. Það er eins og að hafa glugga inn í aðra menningu beint frá stofum okkar, sem gerir okkur meðvitaðri alþjóðleg málefni. Og þessi innbyrðis tengsl hvetur líka til samstarfs lausnir á þeim málum, sem ótrúlega mikilvæg. Já, það gerir mig bjartsýni á framtíðina, vitandi að fólk að koma saman til að takast á við áskoranir. Það ótrúlegt að hugsa hvernig þessar framfarir geta leitt til jákvæðra breytinga ef við vinnum öll saman. Einmitt, og það er á okkar ábyrgð að nota þessi tæki skynsamlega og stuðla að góðvild og skilningi. Það frábær punktur, hvert og lagt sitt af mörgum á sinn hátt til að gera heiminn að betri stað. Lexía 28, pökkun skynsamlega. Svo ætti ég ekki að pakka mörgum búningum fyrir ferðina þá, það gott að vita. Nákvæmlega. Best að velja hluti sem hægt að blanda saman og passa, sem gerir ráð fyrir fjölhæfni án þess að ofbakka. Það fullkomlega skynsamlegt. Ég glíma oft við að ákveða hvar ég geti bara til því einfalt. Rétt. Nokkrar lykilstykki geta farið langt og það losar pláss fyrir önnur nauðsynleg atriði eins og snyrtivörur eða snakk. Auk þess gerir það auðveldara að bera allt í kring, sérstaklega ef við munum flytja frá einum stað til annars. Örugglega. Það síðasta sem við viljum að vera bogin niður af þungum farangri á meðan reynt að njóta ævintýrið okkar. Ég mun byrja að hugsa búningana mína strax, með áherslu, þægindi og hagkvæmni. Frábær hugmynd. Og ekki gleyma að athuga veðrið svo þú getur verið tilbúin fyrir allar óvart. Góður punktur, ég skal passa á að pakka lögum, bara ef hitastigið sveiflast. Lexía 29, farmfön. Það ýmislegt að gera á bæ og ég hlakka virkilega mikið til upplifunarinnar. Það að fara að vera svo mikið gaman. Mamma hennar góður matreiðslumaður og mun fæða okkur nokkrar dýrindis heimaldaðar máltíðir. Ég get nú þegar myndað mér fersku hráefnin beint úr garðinum og ég get ekki beðið eftir að smakka allt. Nákvæmlega. Það eitthvað sérstakt við að borða mat sem hefur verið ræktaður og útbúinn þarna. Auk þess getum við hjálpar út með húsverk, sem mun gefa raunverulegan smekk af búlífi. Ég elska þessa hugmynd. Það verður frábær leið til að tengjast náttúrunni og læra eitthvað nýtt saman. Örugglega og það verður gaman að taka sér fleiri frá annasömu lífi okkar og njóta einfaldleikans í bænum. Já, ég held að friðsæla umhverfið verði hressandi og endurnærandi fyrir okkur bæði. Ég spenntur að búa til nokkrar yndislegar minningar á tíma okkar á bænum. Lexía 30, ljúffengar ráðleggingar. Ég mæli eindregið með því að prófa smjörkjúkling þegar við förum út í kvöldmat. Það eitt af mínum allra Það hljómar ljúffengt. uppáhalds. Ég hef heyrt frábæra hluti það, en ég hef ekki fengið tækifæri til að prófa það ennþá. Þú verður ekki fyrir vonbrigðum, ríkuleg bragðefni og rjómalegu sósan bara ótrúleg, sérstaklega með naan. Ég get næstum smakkað það nú þegar. Hvaða aðra rétti heldur þú að við ættum að íhuga að panta? Jæja, ef þú í skapi fyrir eitthvað kryddað lambakarrí líka frábært og parast vel við hrísgrjónum. Ég elska lambakjöt.
Ég mun örugglega hafa það í huga þegar við skoðum matseðilinn.